Assalamualaikum syedara mandum. Nyoe keuh suasana teungoh di Bandara SIM untuk boikot dan hadang, ya, si bom-bom, yaitu si Lamsona ni, Wahabi, Takfiri nyan. Ha, Farhan bunoe na deuh inoe ka iplueng beuh. Ha, macam mana bodoh pala. Ha, mang ka awai iplueng. Ha, nyoe teungoh meupreh. Ya, si Farhan. Si Firanda, Firahan, Firahan apa? Firahan dah masuk. Nyoe situasi di Bandara SIM. Nyoe kalau troh ka, ma hanji duit lom. Ya. Nyoe teungoh ramé-ramé kamoe meugumpol untuk boikot. Tak puwoe lom balik, ya, si Firanda keudeh u Jawa. Bék sampai gila tanoh bumoe Aceh. Uroe nyoe ka trok abati tanyoe. Bék neupeugah balée, na deungoe? Ha. Ha? Siap lawan? Siap. Apapun cerita uroe nyoe, bék na teubiet Wahabi dari bandara inan. Siap? Siap. Meunyoe jih meulawan tamong kiban? Tamong. Tamong, bro. Tamong. Beutôi. Meunyoe mantong meulawan kiban? Oke, untuk Piranha. Nyoe keuh Teungku Imam, langsung dari Malaysia keunan use Wahabi. Kiban lom. Kok brat benci keu Wahabi, keu Piranha ya. Piranda. Ya. Nyan mohon doa mandum bagi seluruh rakyat Aceh. Hana meupeuleueh angén Wahabi. Baik tu mé gila bumoe Aceh nyoe beuh. Baik gila lam bandara mandum. Nyang keu ulama nyoe. Uroe nyoe tanyoe na kesempatan untuk beu dah beurah. Ha? Untuk beu. Tahu sih. Untuk beu. Ya, siapa? Siapa? Ha. Nyoe kana kesempatan nyoe. Nyang ka dikawal lé tentara polisi, ya, tapi kamoe hana takot. Ya, kamoe ka meusidroe beuh. Nyoe karab ban tiga Aceh mewakili jak keunoe beuh. Ya, terutama dari Banda Aceh dan Aceh Besar. Ya. Nyoe kon jelek-jelek kali nyoe. Pike lé Wahabi, kamoe pura-pura, i Farhan-Farhan payah plueng kali nyoe beuh. Oh ka Abu Farhan Puraihan nyan. Oh ka Abu Puraihan, iplueng meunan kalon kamoe meunoe. Ya, payah pike jelek-jelek beuh. Ya. Kok brat ramé gurée. Neujak aju keunoe. Payah beutôi beli. Hai lôn hai haba. Farhan bunoe na jak keunoe. Farhan bunoe meurok informasi, tanyoe na ilangkah keunoe jak preh si Piranha nyan. Ha, jadi, meunan kalon kamoe langsung diplueng, langsung cok ikui lagée bak Zainal Abidin. Ya, jadi nyoe tapreh, tan si Piranda ka troh. Ya, tinggai tapreh teubiet, meunyoe teumeung teubiet. Ya, hai teumé raba abée. Kirém langsung keudeh Jawa. Allahu Akbar. Nyoe diplueng unoe. Ya. Kirim tu. Kirim balik, kirim balik. Ka beureh, ka beureh, ka beureh. Nyan kubah, nyan kubah. Kirim balik Rizky ni. Jeuet, jeuet, siap, siap. Ya. Nyoe inoe persatuan mandum ormas-ormas di Aceh, ormas-ormas Islam dan juga majlis beserta inoe, para-para jamaah dari zikir banmandum ubena majlis zikir dan juga jamaah-jamaah yang dalam koridor Ahlussunnah wal Jamaah, yo, bersatu, ingin mengusir Wahabi dari Aceh. Ya. Dan juga dari sahabat geutanyoe mandum yang dari jamaah tabligh dan juga dari majlis-majlis zikir yang lainnya yang bersatu ingin neupeutheun marwah bansa Aceh dari akidah Ahlussunnah wal Jamaah bék sampai dipeucuca lé akidah-akidah sesat Wahabi. Allahu Akbar. Mohon doa mandum, Wajah dengan toh pakaian. Ha. Karena buah baru jamaah lepas, lepas ya. Nyoe kamoe teungoh pantau, nyoe teungoh diskusi ngon polisi dan tentara. Nyoe awaknyan hana bak peugah haba. Nyoe merupakan gerakan massa, massa yang ingin tuntaskan Wahabi di Aceh. Ya. Gurée-gurée tanyoe pih dari Tastafi pih troh keunoe mewakili dari RTA Bina. Ya, dari alumni-alumni geutanyoe Samalanga pih na. Ya. Alumni Mudi Mesra Banda Aceh dan Aceh Besar Bersatu. Ya. Nyoe dari dayah Ulèe Didi, dari dayah Lamatu. Ya, ka bersatu mandum inoe, dari dayah-dayah di Aceh Besar dan Banda Aceh jinoe ka meusapat. Ya. Jadi mohon doa-doa mandum bak gurèe-gurèe nyang jiôh nyang hanjeuet langkah. Ya, beu-ék kamoe mengatasi sidroe piranha nyan. Adak meuramé hom, nyoe ramé kamoe. Ya. Jadi kamoe tetap menjaga bèk sampai iteumé teubiet. Ya, dari bandara nyoe. Bèk sampai gila, hirup nafah. Ya, di luwa bandara. Ya. Nyoe kon jak sambot piranha nyan beuh. Ha. Nyoe kon jak sambot. Tapi nakeuh, ha, meujak halau, meujak hadang bèk sampai dilangkah. Bèk digila bumoe Aceh selain daripada bandara nyoe. Jadi, nyoe keuh mantong meurita saat nyoe. Ya, insya Allah, kiban perkembangan untuk akan pintu beladeh nanti. Ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.